Kemarau panjang nang terjadi wayah ini kada hanya berdampak pada kebakaran hutan wan lahan, namun mulai berdampak pula pada kondisi kekeringan nang mulai terjadi di sejumlah sungai-sungai. Akibatnya, intrusi banyu laut pun masuk ke sungai hingga meolah banyu sungai kadar kemasinannya sudah mulai meningkat. Kemarau panjang nang terjadi wayah ini kada hanya berdampak pada kebakaran hutan wan lahan, namun mulai berdampak pula pada kondisi kekeringan nang mulai terjadi di sejumlah sungai-sungai. Akibatnya, intrusi banyu laut masuk ke sungai hingga maulah banyu sungai kadar kemasinannya sudah mulai meningkat. Meningkatnya kadar kemasinan banyu di Sungai Martapura ini akan berdampak terganggunya produksi banyu barasih nang akan didistribusikan pada warga. Demikian dipadahkan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV usai kegiatan salat istiqo di halaman Masjid Jami, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 11 September 2023. Menurut Arifin Nur, kemarau panjang ini balum sampai berdampak pada kekeringan sejumlah wilayah di Banjarmasin, lantaran hingga wayah ini distribusi banyu barasih masih mengalir ke pelanggan. Walaupun begitu, ujar Arifin Nur, warga tetap diminta menampung banyu barasih untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Terlihat panjang kemarau. Nah, ini kita rasakan aja lah bahwa panasnya menyengat, ya kan, apa yang kita rasakan, air-air sudah mulai kering. Nah, itu kemudian ditandai dengan kadar air, kadar apa, kadar garam di sungai sudah mulai meningkat. Nah, mudah-mudahan tidak sampai 25%, ya, kalau sampai 0,2% miligram, maka ya kita juga harus stop untuk operasional PDAM kita, karena kita tidak boleh kan, karena, tapi kalau masih di bawah, insya Allah di bawah koreksi, nanti bisa kita tetap produksi air bersih. Pak, selama ini, Pak, di Kota Banjarmasin sendiri sudah ada daerah yang sulit air bersih nggak, Pak, kalau di Banjarmasin? Ya, untuk sementara belum terdengar, karena memang air bersih kita tambah masalah karena ada apa, dorongan dari air dari ini, karena pelanggan kita di Banjarmasin hampir 100%. Jadi memang terkoneksi, tapi juga kalau memang ada yang kawasan-kawasan yang tidak anu, kami data nanti sama-sama lurah. Berarti tidak ada masuk, Pak? Insya Allah, insya Allah ada. Siapa tahu masih ada sih, cuman artinya masih bisa ditanggulangi oleh pihak PDAM sendiri. Ya. Arifin Nur berharap kemarau ini secepatnya bisa berakhir agar dampak kekeringan nang melanda sejumlah daerah serta kebakaran hutan wan lahan kada semakin parah.